Mi dolazimo, pobeđujemo. Iz godine u godinu bit će sve bolje. I ponovo kada budemo pogrešili, ponovo ćemo da ustanemo, jer smo marljivi, vredni. Živimo za našu Srbiju. I ne dam nikome da gazi Srbiju i da gazi naš narod. Svaki sekund, svaki milimetar naših života moramo dati kao pomoć njemu na njegovom putu, kao pomoć njemu svakoga minuta, svakoga sekunda, svakoga milimetra. Tu smo uz vas.